Armo teille ja rauha Jumalalta, meidän isältämme ja Herralta Jeesukselta Kristukselta. Nåd vare med eder och frid ifrån Gud vår fader och ifrån Herren Jesus Kristus. Tänään näissä päätösseuroissa. Nu idag vid dessa avskedssammankomster. Nousee kiitollisuudella mieleen virren sanat. Så stämmer hjärtat upp med tacksamhet tillsammans med psalmisten. Myös eikö Herran kansa luojaansa kiittäisi. Skulle inte Herrens folk tacka sin skapare? Saamme siis kiittää. Vi får således tacka. Olemme saaneet järjestää nämä siunatut juhannusseurat. Vi har fått ordna dessa välsignade midsommarsammankomster. Nyt täällä Ylimuonion rukoushuoneella. Denna gång här i Ylimuonio bönehus. Ja saamme siitä todistaa. Jeesus on voittanut. Och vi får besanna, Jesus har segrat. Ja hänen uskovilla on toivo. Och de som tror på honom har ett hopp. Mikä kantaa aina kuoleman virran yli. Som bär ända över dödens ström. Niinpä Paavali kirjoitti filippiläisille kutsusta. Så skriver Paulus till Filipperna om den kallelsen. Ja kehoittaa aina uupumatta kilvoittelemaan. Och uppmanar dem att outtröttelig kämpa. Silmät luotuina uskon alkajan täyttäjän Jeesuksen. Med sina ögon befästade på trons begynnare och fullkomnare Jesus Kristus. Paavali toivoo niin hän kuoleman kuin elämänsäkin. Paulus hoppas på honom i döden och också i livet. Koituvan Kristukselle ylistykseksi. Att allt ska ske till lovpris och ära till Kristus. Käymme siitä lukemaan täältä sanan kohdan. Vi går för att läsa det Guds ord ställe. Paavalin kirjeestä filippiläisille sen ensimmäisestä luvusta jakeesta 20 jakeeseen 24. Från Paulus brev till Filipperna, det första kapitlet från vers 20 till 24. Sanat kuuluvat Jeesuksen siunattuun nimeen. Orden lyda Jesu välsignade namn. Minun hartaan odotukseni ja toivoni mukaan. Etten ole missään häpeään joutuva, vaan että Kristus nytkin, niin kuin aina, on tuleva ylistetyksi minun ruumiissani kaikella rohkeudella, joko elämän tai kuoleman kautta. Sillä elämä on minulle Kristus ja kuolema on voitto. Mutta jos minun on eläminen täällä lihassa, niin siitä koituu hedelmää työlleni. Ja silloin en tiedä, minkä valitsisin. Ahtaalla minä olen näiden kahden välissä. Haluu minulla on täältä eritä ja olla Kristuksen kanssa, sillä se olisi monin verroin parempi. Mutta teidän tähtenne on lihassa viipymiseni tarpeellisempi. Amen. Så som jag förvisso väntar och hoppas, att jag inte i någonting skall komma på skam, utan i all frihet så som alltid, så också nu. Så må Kristus bli förhärligad i min kropp, om det då sker genom liv eller genom död. Ty Kristus är mitt liv och döden är min vinning. Men då det att leva kvar i köttet tjänar mer till att bära frukt, så vet jag inte vilket jag skulle välja. Ty båda delarna ligger starkt över mig. Jag längtar efter att skiljas härifrån och vara hos Kristus, vilket skulle vara mycket bättre. Men det är mer nödvändigt för er skull att jag får leva kvar i köttet. Amen. Paavali hyvin painokkaasti julistaa. Paulus förkunnar mycket starkt. Piti kaiken halpana vähäarvoisena. Och höll allt billigt och utan värde. Sen katoamattoman aarteen rinnalla. Om när han jämförde det med den oförgängliga skatten. Ja siitä niin rohkeasti todisti. Och han vittnar så frimodigt om den.
minun ruumiissani kaikella rohkeudella. Att i min kroppe i all frimodighet. Joko elämän tai kuoleman kautta. Om så genom liv eller genom död. Paavalilla oli harras odotus ja toivo. Paulus hade en verklig längtan och ett hopp. Hänellä kutsuttuna apostolina oli huoli. Han som en kallad apostel hade omsorg. Ettei hän häpeää Kristuksen pyhä evankeliumia. Att han inte skulle skämmas över Kristi heliga evangelium. Sitä pyhää rakkautta, mistä oli kokenut. Den heliga kärlek som han hade fått erfara. Vaan todisti, että hänkin apostolina. Men vittnar att också han så som en apostel. On sittenkin syntinen ihminen. Ändå är en syndig människa. Vai vähäinen heijastus todellisesta maailman valkeudesta Kristuksesta. Bara en liten svag bild av det sanna ljuset Jesus Kristus. Paavalilla oli huoli siitä. Paulus hade omsorg om det. Että Kristus saisi sen kiitoksen ja kunnian. Att Kristus skulle få tacket och äran. Se huoli on varmaan paikalla tänäkin armon aikana. Säkert behöver man ha sådan omsorg också denna nådens dag. Josta me saamme kukin kantaa omalla paikallaan oman vastuun. Där vi var och en på sin egen plats får bära vårat ansvar. Niin Paavalille oli kirkastunut niin rakkaasti sana. Så hade det här ordet så klart förklarats för Paulus. Kristus oli hänelle koko elämä. Kristus var hela hans liv. Ja siitä armon saaneena niin rohkeasti todisti. Och när han hade fått den nåden så förkunnade han så frimodigt. Sitten se sana voitto. Och sen ordet seger. Mikä tarkoittaa onnistumista. Det som betyder att man har lyckats. Ei kuitenkaan urheilukilpailu voittoa. Men nu var det inte frågan om att lyckas på den här idrottsarenorna. Vaan hyvin paljon kallisarvoisempaa aarretta palkintoa. Men nu är det frågan om en mycket större skatt som lön. Hän on varma taivaan palkinnosta, suuresta lahjasta. Han är säker på den stora lönen som han får i himmelen. Ja siitä uskon varmuus täyttää hänen sydämen. Och av den trons visshet uppfylls hans hjärta. Niinpä hän todistaa. Så vittnar han. Elämä on minulle Kristus ja kuolema on voitto. Ty Kristus är mitt liv och döden är min vinning. Se voittaminen tarkoitti hänen kohdalla pääsyä taivaan kotiin. Och vinningen för honom var att få komma till hemmet i himmelen. Sinne valmiiksi valmistettuun kotiin. Till det hemmet som är färdigt berett. Hän kaipasi todellista voittopalkintoa. Han längtade efter den sanna segerlönen. Jota ei ole ihmiskäsin tehty. Som ingen människa har gjort. Uskolla turvautuen vapahtajaan. Och genom att i tron förtrösta på sin frälsare. Ja vapahtajan ansion. Och på frälsarens förtjänst. Ja mekin saamme tänä aikana. Vi får också i den här tiden. Kilpailla tällä samalla armon kilparadalla. Kämpa på samma nådens, göra samma nådens lopp. Päämääränä valmiiksi valmistettu voittopalkinto. Och målet är en segerlön som är färdigt beredd. Joka on taivaan koti. Som är himmelens hem. Saamme pysähtyä ajattelemaan aivan Paavalin tavoin. Och vi får stilla oss och tänka som Paulus gjorde. Olemmeko todella tällä uskon kilparadalla? Att är vi på sant på denna trons tävlingsbana? Missä on vain voittajia ja voittopalkinto. Där det bara finns segrare och segerlön. Vai siirretäänkö parhainta lahjaa aina tuonnemmas?
eller flyttas den bästa gåvan hela tiden framför oss? Ei ole aikaa pysähtyä. Har vi inte tid att stilla oss? Kun Jeesus kutsuu, on armon vastaanottamisen aika. När Jesus kallar, då är det tid att ta emot nåden. Ja tänäänkin Kallen lahja on uskolla vastaan otettavissa. Och idag är också den dyrbaraste gåvan emottaglig genom tron. Parannuksen armon kautta. Genom bättringens nåd. Sitä sanomaa on niin kalliisti julistettu detta näissä juhlissa. Detta budskap har så ljuvligt förkunnats under dessa högtider. Se on ollut näiden juhannusseurojen. Det har varit dessa midsommarmötens avoin sanoma ja kutsu. Öppna budskap och kallelse. Voi kumpa tämä kutsu olisi saavuttanut. Och att du skulle ha fått, att denna kallelse hade fått nå. Niin että etsivät löytäisivät. Ut så att det som söker finner. Eikä huolienkaan kohdatessa ei väsyisi. Och att de inte skulle tröttna under sina omsorger. Vaan kotivalo loistaisi. Men att hemlandets ljus skulle niin synas. Niin kirkkaasti. Och lysa så starkt. Näkisimme aina uskon silmin kulkea. Att vi alltid skulle se att genom trons öga göra vandring. Ja katsova uskon alkajan vapahtajan. Och se på trons begynnare frälsaren. Mutta siihen saamme rukouksella pyytää voimia. Men genom bön får vi be om kraft till det. Että jaksaisimme aina panna syntikuorman. Att vi alltid skulle orka lägga bort syndabördan. Kaiken sen, mikä on uskon esteenä. Allt det som hindrar vår tro. Niinpä kuule sinä siellä radion ja netin äärellä. Hör också du där vid radion och vid nätet. Kutsu Jumalan valtakuntaan. Hör kallelsen till Guds rike. On yhtä vastaanottamisen arvoinen kuin ennenkin. Den är lika värd att ta emot nu som förr. Entisen siunattuun tapaan. Så som det forna välsignade har gjort. Niinpä Paavali täällä jatkaa. Och Paulus fortsätter där. Mutta jos minun on eläminen täällä lihassa. Men då det att leva kvar i köttet. Niin siitä koituu hedelmää työlleni. Tjänar mer till att bära frukt. Ja silloin en tiedä, minkä valitsisin. Så vet jag inte vilket jag skulle välja. Eihän kuitenkaan ollut suoraan valinnan edessä. Han var nu inte inför ett klart val. Vaan sanoo. Men säger, jos joutuisin valinnan eden, att om jag måste välja, niin silloin valinnan tekeminen olisi vaikea. Då skulle det vara svårt att välja. Ja siitä uusi käännös opettaa. Och den ny översättning lär. Olen kahden vaiheilla. Att jag har svårt att välja. Haluaisin täältä päästä Kristuksen luo. Ja skulle vilja komma härifrån hem till Kristus. Sillä se olisi kaikkein parasta. Det skulle vara det allra bästa. Tällainen kaipuu hänellä oli. En sådan längtan hade han. Tiesi kyllä, että valintatilanteet hoitaa taivaan isä. Fast han visste att detta väljande det gör den himmelske fadern. Ne tulevat meille itse kullekin. Och det kommer för oss var och en. Niin kuin meidän kohdalle on isä hyväksi nähnyt. Det som fadern har sett det gott vara för var och en av oss. Mutta sitten jatkaa. Men han fortsätter. Ahtaalla minä olen näiden kahden välissä. Att det båda delarna ligger starkt över mig. Halu minulla on täältä eritä ja olla Kristuksen kanssa. Jag längtar efter att skiljas härifrån och vara hos Kristus. Sillä se olisi monin verroin parempi. Vilket skulle vara mycket bättre. Paavali aivan huokaa ja tunsi ahdistusta. Paulus liksom suckar och känner trångmål. Todellista kaipuuta Kristuksen luokse taivaan kotiin. En sann längtan hem till himmelen till Kristus. Suokoon isä meillekin aivan samanlaista taivas kaipuuta. Må Gud förläna också till oss en likadan himla längtan.
Niinpä Paavali näki kansan keskellä sen suuren työmäärän. Men Paulus såg ibland folket det stora arbetsfältet. Joka häntä odotti ja tarvitsit esitaistelijaa. Som behövde honom och de behövde en som kämpade med dem. Mihin hänet oli apostolina kutsuttu. Och han var kallad som en apostel. Niin todistaa siitä niin opettavasti myös korintolaisille. Så som han så passande skriver till korinterna. Kristuksen rakkaus vaatii meitä. Att Kristi kärlek tvingar oss. Ja hän heikkoina hetkinä rukoili. Och en svag stund bad han. Hänelle vastattiin. Och det svaras till honom. Minun armossani on sinulle kyllin. Att förnöj dig med min nåd. Se sama vastaus riittää, rakkaat ystävät, meillekin. Samma svar räcker, kära vänner, också för oss. On hyvä kerrottava näistä seuroista. Det är bra att berätta om dessa sammankomster. Niin kiitosten kuin epäilyjenkin hetkenä. Också under tacksamhetens som tvivlens stunder. Jumalan armossa on meillekin kyllin. I Guds nåd finns nog för oss var och en. Sitten hän kirjoittaa Timoteukselle. Så som han skriver till Timoteus. Minä olen hyvän kilvoituksen kilvoitellut. Jag har kämpat den goda kampen. Juoksun päättänyt, uskon säilyttänyt. Fullbordat loppet, bevarat tron. Näin Paavali todisti nuorelle työtoverille. Så vittnar Paulus till sin unga medarbetare. Voimmeko me aivan samoin tänään todistaa? Kan vi vittna likadant idag? Olen hyvän kilvoituksen kilvoitellut, uskon säilyttänyt. Jag har kämpat den goda kampen och bevarat tron. Sitten hän jatkaa. Och fortsätter. Tästä truna. Eikä ainoastaan minulle. Men icke allenast åt mig. Vaan kaikille, jotka hänen ilmestymistään rakastavat. Men för alla dem som älskar hans uppenbarelse. Paavali oli uskolla vakuuttunut. Paulus var försäkrad genom tron. Hänelle on talletettuna vanhurskauden seppele. Att för honom är beredd rättfärdighetens krona. Niin rakkaat Jumalan lapset. Så kära Guds barn. Se seppele on samoin talletettuna meillekin. Denna krona är beredd också för oss. Saamme sen yhtä turvallisesti Paavalin tavoin uskoa. Vi får lika tryggt som Paulus tro. Ja palata täältä niihin arjen kilvoitukseen. Och fara härifrån dit till vardagens kamp. Uskolla luottaen ja turvautuen. Och genom tron lita och lägga vår trygghet. Jaksatko uskoa tämän aivan Paavalin tavoin? Orkar du tro det här så som Paulus trodde? Se on meille hyvin kallis asia. Det är en mycket dyrbar sak för oss. Aivan matka evästä näistä seuroista. Så som vandringsföda under vår vandring. Siihen on sanan lupaus. Till det har vi löfte i ordet. Hebrealaiskirjeen kirjoittaja kehoittaa. Hebreerbrevet skrivare uppmanar. Ristityitä uupumatta kilvoittelemaan. De kristnat outröttligt kämpa. Silmät luotuina uskon alkajaan ja täyttäjään Jeesukseen. Med ögonen fästade på trons begynnare och fullkomnare Herren Jesus Kristus. Paavalilla oli kaipuuta. Paulus hade en längt. Tiesi pian pääsevän taivaan kotiin. Och visste att snart kommer han till himmelens hem. Ja todistaen. Och han vittnar. Mutta teidän tähtenne on lihassa viipyminen tarpeellisempi. Men att för er är det mera nödvändigt att jag ska leva kvar i köttet. Evankeliumin julistamiseen oli tarvetta. Det var nödvändigt att förkunna evangeliet. Ja työn täytyy jatkua. Och detta arbete var tvunget att fortsätta. Oli julistettava niille, jotka eivät olleet sanaa kuulleet. Att man skulle förkunna det för dem som inte hört ordet. Sekä hoitaa armon sanalla seurakuntaa. Att sköta med nådens budskap församlingen. Ja siihen kylvämiseen on edelleen suuri tarve tänään. Och än idag är det stort behov att till detta såningsarbete. Ja meillä on siihen mahdollisuus. Och vi har möjligheten. Ja pidämme kiinni siitä hebrealaisen
kirjeen todistajasta. Och vi håller fast vid Hebreerbrevets skrivarets vittnesbörd. Jeesus Kristus on sama eilen ja tänään ja iankaikkisesti. Att Jesus Kristus är densamme igår, idag och i evigheten. Sana ei ole muuttunut eikä tule koskaan muuttumaan. Ordet har aldrig förändrats och kommer aldrig att förändras. Niin sanoisin teille, rakkaat nuoret. Jag säger också till er, kära unga. Sana ei muuta ajan tuulet eikä mitkään virtaukset. Ingenting av den här tidens vindar eller strömmar kan förändra ordet. Pidämme siitä kiinni niin kuin on ennenkin uskottu. Och vi håller fast vid det så som man också tidigare har trott. Ja kirjoitetun sanan mukaisesti ymmärretty. Och förstått enligt det skrivna ordet. Paavali näki Jeesus valon kuoleman varjon keskelläkin. Paulus såg Kristus ljuset också där när han stod inför döden. Ja siten todisti valmistetusta isän kodista. Och vittnade om det färdigt beredda fadershemmet. Jonka valon hän uskolla näki. Som vilket ljus han fick se genom tron. Se on myös meidänkin hyvää muistaa. Det är också gott för oss att komma ihåg. Se sama Jeesus. Att samma Jesus. Joka kutsui aikoinaan siellä Galilean kaupungissa. Som i sin tid kallade i Galilees städer. Kutsuu aivan samoin tänäkin armon aikana. Kallar på samma vis denna nådens dag. Kutsuu niitä kuurojakin korvia. Också kallande de döva öron. Tulkaa minun tyköni kaikki työtä tekevät ja raskautetut. Kom till mig alla ni som arbeten och är betungade. Niin minä annan teille levon. Så skall jag ge er vila. Teimme siis hyvin, kun tulimme sanan kuuloon. Vi gjorde gott när vi kom hit till ordets hörande. Olemme saaneet olla sanan äärellä. Vi har fått vara inför ordet. Pyhän Jumalan kasvojen alla. Under den helige Gudens ansikte. Hänen siunattavinaan. Så som hans välsignade. Siinä tarkoituksessa olemme rukouksin näitä seuroja järjestäneet. Och i den mening har vi under bön ordnat dessa sammankomster. Aivan entisen siunattuun tapaan. Likadant som det forna välsignade gjorde. Kiitos niistä lähetetyistä esirukouksista. Tack för de förböner som ni har bett. Kiitos järjestelyvastuun kantajille. Tack till alla de som har haft ansvar att ordna dessa möten. Kaikille palvelutehtävissä toiminelle. Och alla som har tjänat i någon uppgift. Kaikki, jotka ovat edes auttaneet järjestelyissä. Och alla som har hjälpt till att förbereda. Olemme siis kaikin olet yhdessä järjestämässä näitä seuroja. Alla har vi tillsammans ordnat dessa sammankomster. Jumalan kunniaksi ja meille siunaukseksi. Gud till ära och oss till välsignelse. Kantain kukin omalla paikallaan saamanne leiviskään. Att var och var och en av oss kommer få sin egen penning. Siitä iso kiitos kaikille. Därtill vill jag tacka alla. Annamme kuitenkin sen parhaan ja yhteisen kiitoksen taivaan isälle. Men vår gemensamma och största tack ger vi till himmelens Gud. Ja niillä rukousajatuksilla. Och med de bönetankar. Toivottavasti sana olisi kirkastunut. Och hoppas att ordet skulle förklaras. Ja voimme lähteä täältä silloin Jumalan rauha sydämellä. Och vi kan då fara härifrån med Guds frid i vårat röst. Varma tieto siitä, olen Jumalan lapsi. Fast förvissad över att jag är ett Guds barn. Matkalla taivaan kotiin. På väg mot himmelens hem. Sinne kotiin. Till det hem. Meitä kolmiyhteinen Jumala valmistakoon. Den treenige Guden bereda det till oss. Saamme toivottaa toisillemme hyvää kotimatkaa. Vi får önska varandra en god hemresa. Maallisen kotiin ja taivaan kotiin. Till det jordiska hemmet och till det himmelska hemmet. Vapahtajan siunaavien käsien
alle. Vi lämnas under frälsarens välsignade händer. Jääkää Herran haltuun. Lämnas i Herrens omvårdnad. Jeesuksen nimeen, amen. I Jeesu namn, amen. Käymme yhteiseen kiitokseen ja rukoukseen. Vi går till i gemensam bön och tack. Pyhä Jumala, rakas taivaan Isä. Helige Gud, käre himmelske fader. Kiitämme näistä juhannusseuroista. Vi tackar för dessa midsommarmöten. Olemme saaneet olla sanan äärellä. Vi har fått vara inför ordet. Kauniin suven aikana. Under denna vackra sommar. Aurinkokin on näkynyt. Vi har också fått se solen. Kuulemassa mitä sinä olet tahtonut meille kirkastaa. Och vi har fått höra vad du har velat förklara för oss. Kiitos kaikesta hyvästä. Tack för allt det goda. Suo sanan edelleen kantaa hedelmää. Låt ordet också fortsättningsvis bära frukt. Sinulle kunniaksi ja meille siunaukseksi. Dig till ära och oss till välsignelse. Suo meidän löytää pojassasi todellinen elämän lähde. Låt oss få hitta i din son den sanna livet källa. Älä salli meidän nukkua synteihin. Låt oss inte somna in i synden. Vaan auta valvomaan. Men hjälp oss att vaka. Ja pyydämme lähetä herätyksen aikoja. Och vi ber att du ska sända väckelsens tider. Ja muista ja kuule ne entisekin rukoukset. Minns också de fornas böner. Siuna maailman rauha. Välsigna fred på jorden. Vaikuta tahtomiseen ja tekemiseen. Verka såväl viljan som gärningen. Niin että rauhan henki saavuttaa päättäjien sydämet. Så att fridens ande skulle få komma in i det som beslutar deras hjärtan. Ja kuljeta meidät perille ikuiseen elämään. Och led oss fram till det eviga livet. Jonka olet luvannut omillesi. Som du har lovat till dina egna. Ja täytä meidät näistä seuroista ilolla. Fyll oss med din glädje efter dessa möten. Jota maailma ei voi antaa. Det som den här världen inte kan ge. Kuule meitä poikasi Herran Jeesuksen Kristuksen. Hör oss genom din son Jesus Kristus. Meidän Herramme tähden. Genom vår Herre. Herra siunatkoon meitä ja varjelkoon meitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa meille ja olkoon meille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa meidän puoleemme ja antakoon meille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimen. Amen.